Buenos días. Nuevamente estamos en el taller Rojas Automotriz. En esta ocasión tenemos esta camioneta express modelo 2004. Y bien, pues les voy a platicar un poquito la historia de este trabajo. Esta camioneta tenía un fallo de Misfire P0300, que era Misfire aleatorio. Y bueno, primero que nada, cuando compraron esta camioneta, le mandaron reparar las cabezas o culatas. Ahí se puede ver cómo están pues limpias, ¿no? Bueno, a partir de ahí se le generó el código P0300 y nos la trajeron. Y marcaba aparte código del sistema EVAP, en fin, ¿no? Mezcla pobre. Reparamos el sistema EVAP, tenía algunas fugas, cambiamos el solenoide de activación del canister, cambiamos los empaques de el múltiple de admisión, cambiamos un par de mangueras, en fin, tenía entradas falsas de aire o fugas, ¿no? De vacío y de aire. Bueno, se corrigió el código P0300. Estaba un poquito inestable el motor. Le cambiaron bujías y cables, me parece que 2 o 3 veces. Bueno, seguía con un pequeño fallo y nos lo trajeron. Nos trajeron el vehículo nuevamente. Bueno, aquí la situación es que, pues, cuando mandaron reparar las cabezas, no cambiaron los levantaválvulas, los lifters o buzos. Y pues seguía ese pequeño fallito. Y yo le comenté al cliente que si no habían cambiado buzos, probablemente ahí estaría el problema, ¿no? Y nos dimos a la tarea de hacer ese trabajo. Desarmamos el motor y quitamos cabezas, los buzos van debajo de las cabezas. Cambiamos árbol de levas, kit de distribución, o sea, se le hizo un trabajo un poco más completo. Y el día de ayer, ya totalmente armado el motor, lo encendimos y quedó bien. O sea, ya no falló, el motor muy estable, sin ruidos, sin cosas raras. Al cabo de unos 5 minutos, 10 minutos de estar encendido el motor, empezó a echar humo azul. Pero de una manera, pues la verdad que bastante importante, ¿no? Mucho humo. También se le asentaron válvulas, tenían fugas de algunas válvulas. Y bueno, pues el problema es que ahora aquí llegó sin echar humo y ahora echa humo. Entonces, pues ya hablé con el cliente y ya autorizó una nueva revisión. Pero el humo, generalmente hay algunas circunstancias, ¿no? Que alguna cabeza, algún empaque de cabeza no haya quedado bien, pero no tiene fugas. Que algún sello no haya quedado bien, pero los sellos son nuevos. Y aparte, para la cantidad de humo que echa, pudiera ser un anillo. Ahora aquí la situación es, si no se tocaron los cilindros, si no se tocaron los anillos, no se removió nada de ahí y no echaba humo, ¿cómo es que puede ser un anillo? ¿No? El caso es que este tipo de cosas suceden, ¿no? Después de tanto trabajo, después de tanto desarmar, armar, en fin, reparar lo que hubiera que reparar. Y los lifters sí estaban como ya con desgaste, atascadones, tenían cochambre.
del aceite del motor, del propio aceite del motor. Y bueno, cambiamos los lifters y el árbol de levas, ¿no? Los buzos, y ya quedó. Pero ahora el problema es por qué echa humo. Cuando en teoría pues no debiera echar humo, aquí llegó sin echar humo. Entonces el cliente ya autorizó volver a desarmar el motor y revisar. Obviamente voy a revisar lo básico, lo primero que tengo que revisar son los sellos, incluso cambiar sellos nuevamente. Pero ya en este punto, ahorita la voy a encender, vamos a ver cómo echa humo. Ya en este punto, porque es mucho humo como para hacer un sello, ¿no? O si fueran varios, bueno, estaría de acuerdo, pero pues es difícil que varios sellos nuevos a la vez hayan quedado mal. Entonces, yo asumo que pudiera ser que se rompió un anillo, pero para eso hay que revisar. Entonces ya autorizó el despiece total del motor y vamos a reanillar. Pero aquí el problema es que el carro llegó bien, o sea, este tipo de cosas suceden, ¿no? Se le corrige un problema y aparece otro. Y la verdad es que es, pues, a veces frustrante, a veces, pues sí, da coraje, ¿no? Pero, pues vamos a ver. Aquí la ventaja es que pues ya se autorizó nuevamente el despiece. Y digo, nosotros tenemos que hacer lo correcto, ¿no? Vamos a ver. Este es el primer encendido del día. Esto que les platico del humo ocurrió el día de ayer en la tarde, al mediodía, que la encendí, empezó a echar humo. Vamos a ver. Ahí está. Es mucho humo. El motor está encendido. No falla, no tiembla. Pero el problema es ese humo. Esa es la razón de este video, ¿no? Mostrarles que este tipo de cosas suceden. La verdad es que solamente que los sellos estuvieran mal colocados. Y lo dudo porque los sellos pues van insertados y aparte los resortes los detienen, ¿no? Para que tengan el sellado en la válvula. Fuera de eso, que vamos a quitar, a desarmar incluso válvulas para revisar sellos, incluso cambiarlos. Si hasta ahí no encuentro alguna anomalía, vamos a tener que desarmar pistones y bielas para reanillar. Y seguramente si es un anillo, ahí es donde se va, en el despiece es donde se va a ver, ¿no? A veces es desesperante, pero pues la mecánica es así, ¿no? Es de paciencia, es de tolerancia, porque no siempre las cosas son como uno quisiera. Y este tipo de cosas suceden, ¿no? Entonces, después de varios días de trabajo, tenemos que volver a desarmar todo el motor. Y pues, a veces es desesperante. Pero en fin, es parte de este negocio y pues vamos a darle, ¿no? Pero les repito, este tipo de cosas suceden, ¿no? No siempre, no es muy común, pero sí llegan a suceder. Y dices, pues si hice todo correcto, pares de apriete según el manual, en fin. El caso es que sucedió y ahora pues solo resta resolver. Digamos que el problema por el que llegó se le quitó, pero surgió otro.
Y eso es lo que tenemos que solucionar. Sale, pues la verdad ya tengo el tiempo encima. Espero hacer otro video para que vean dónde estuvo el problema. Y por lo pronto, pues aquí lo vamos a dejar. Y pues, si les gustó el video, denle like. Si no les gustó, pues denle dislike, ¿no? También se vale. Suscríbanse al canal, activen la campana de notificaciones. Y pues compártanlo, ¿no? Se los vamos a agradecer. De momento eso sería todo. Ya conforme vayamos haciendo el procedimiento, el proceso, lo que encuentre, espero compartírselos. Y y obviamente pues el desenlace, no les voy a compartir el despiece y sincronía, o tal vez la sincronía por ahí del motor. Pero les repito, ya tengo el tiempo encima. Y y pues nada, ¿no? Vamos a darle. De momento eso sería todo. Muchas gracias y hasta la próxima. Bien. Pues aquí tenemos el pleno de admisión. Y todo este aceite estaba aquí dentro. ¿Sale? Esto pudiera ser por la válvula PCV dañada. Lo extraño es que cuando yo desmonté el pleno de admisión la primera vez, no salió ni una gota de aceite. O sea, al moverlo. Y hace rato que lo desmonté, cuando lo moví por el cuerpo de aceleración, empezó a gotear, empezó a escurrir aceite. Ahorita ya lo limpiamos. Pero estaba negro. Y así nos dimos cuenta que aquí había aceite. Ahora, a ver. Nos dimos a la tarea de limpiar. ¿Esto por qué ocurre? Por una válvula PCV defectuosa. Se va llenando de aceite el sistema de admisión, como pasa a la cámara de combustión y pues echa humo. A reserva de hacer las pruebas, de volver a montar, volver a armar todo, creo que este es el problema. ¿Sale? Pero bueno, pues entonces vamos a montar para poder nuevamente encender el motor y ver cómo funciona. Porque les repito, se le hizo un trabajo de cambio de lifters, de buzos, y ya le habían reparado las cabezas o las culatas. Entonces es como extraño que de pronto empiece a echar humo, salvo un anillo roto, para la cantidad de humo que echa. Pero al descubrir esto, pues aceite, ¿cuánto iba a tardar en quemarlo? Iba a seguir echando humo mucho tiempo. Tal vez ni se iba a quitar. Entonces ahora lo que vamos a hacer es montar y revisar para ver cómo funciona. Y pues vamos a hacer eso. Finalmente montamos ya todo. Este es el múltiple de admisión, el pleno, el que tenía aceite. Tenía hora y media prendida la camioneta. Fue dejando de echar humo. Llegó el momento en que ya no echó humo. Pero vamos a ver. Ahí está. Finalmente no se quitó y hay que desarmar el motor. Ahorita en 1 o 2 minutos va a dejar de echar humo. Pero cada que la enciendo, y ahorita ya para el tiempo que tiene encendida, lo que tenía
en las cámaras de combustión, en el tubo de escape, en todos lados. Ya se tenía que haber quemado, ya no tendría que echar humo. Entonces, finalmente sí hay que destapar el motor y ver qué sucedió. Ahí vemos que ya va disminuyendo, todavía echa, pero ya es menos. Y llega el momento en que ya no echa absolutamente nada. Y bueno, pues no hay otra. Ahí ya disminuyó más. No resta más que volver a desarmar. Para saber qué pasó. ¿Sale? Y bueno, por lo pronto eso, ahora sí, eso sería todo. Y pues en cuanto esté, pues igual vamos a hacer seguimiento de esta camioneta, ¿sale? Nuevamente, pues si no se han suscrito al canal, suscríbanse, activen la campana de notificaciones. Compartan esta información. Les repito, esto llega a suceder, ahí ya no echa humo, ya se le quitó, pero si la apago y la vuelvo a encender va a volver a echar. En fin, por lo pronto eso sería todo. Muchas gracias y hasta la próxima.